Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin. Maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris, asaan anasayaa tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadang itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga inararamid ko. Kat saan na husto. Nagbidutak itinagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panangpanaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing ko nga agsinublianta. Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo pa nagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y. Napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom day ta. Amumot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanan akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ka. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin abidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kon mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idida kayo pay, ni Rachel lata ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laeng iti aramid mo. Ang amala, nulakit din na pudno ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayumpay. Oh, apay akas tatilangam, Rachel. Nagunag ti pampanunutam Ay, pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, luklukwak laang tibagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ana ibagam kan kuana? Kaslakastan kinapudno na. Aging gaita, ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana. Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mo dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laeng. Siguro,
Pinanawan dya babae anang isukatan na ken ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pailaeng para ken kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Dayta tipod no. Ay, ayatem kit di ti bagim. Ipateg mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din dayta pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribo kan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ana ibagam ken kuana. Asaan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. Day na nga ro ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk ko klaang ti bagik. Naibagak day takan ko na. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pailaang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramiden na kan ka, idida kayo pay laang. Ay, iso adyak pa dyan, asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang. Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. May gayam ni Marvin dito, idinaminsan nga aldaw manang. Ay katuwan. Imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanogot ni Rachel? Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti day di alalaki. Gam naimbag lakit din Tas saan anak kisinubyanon? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti ka anak ka, tapno agayat iti babaero akas ken kuana. Oh, di na idumduma ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di mat. Tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakak an. Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, ang amangan kit di mat. No ilimlimad mo manan, anak kisinubyan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat may tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanyak, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang. Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsakan akman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom ken ni Marvin. Nalipata mo dagiti bambanag. Ninanang mat. Busy aklaang idi. Iso ajak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, ingkayon iti apo kog. Agan-anad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsakan para iti kabsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan ti mapan makimisa. Huwag nga rod nanang. Saan mo't asigod akas dyan ni manang Rachel? Ay, sapay la ko ma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramidan na.
Wan nga rod, nanang. Uray siya, madlaw ko mati panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayaten na. Husto ka, anak ko. Kahit sapay la ko ma, tanalipatan nanday jay a Marvin. Wan nga rod, nanang. Isu ti makagapo, no ape ang nalipatan ni Manang Rachel nga ayaten ti bukod na abagi. Gapo ta impaay na amin kankwana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. Wen friend, nabayag mo ten asaan kami ang nagbanding nga agina. When gaputa amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Iso ahos tulaang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan, di tabagim. Wen nga rod friend, nariknak itan ang naidumdumagayam ti ragsak amarik na. Nuunaan nga ayaten ti bagi, sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam. Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti day ta lalaki. Ay na friend, panagkunak, saanan adumteng pay dayta. Inaklon kon iti bagi, nga awan gasat ko no may papan kan ayat. Di mo maibaga day ta. Ti kunamkit di. Nakarana ka laang kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki, asaan da ama kontento iti kaayan ayat da, wano partners da. Ha? Ay, friend, adamot ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo, ang babaero mat dayjay a Marvin. May bangal daw yun, nana. Ha? Ay, isi kamot gayam, Rico. Wala na. Imaya, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha? No, okay lang kada kayo. Ay, awan parikot kanyak, barok. Iso na laeng, taawan pa'y dya anak ko. Ha? Ay, saan pa'y asimbangpot ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pa'y laang. Di ka pa'y lagawin? Ay na, pasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayam ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga ada dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jack masangu, busy ak. Bye. Pasensya kan Manong Rico ha. Nga madamdamapay ka no asumangpot ni Manang ko. Ah? Busy ka no. Kat na ko na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensya kan at talaga, Manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Urayak lata ko ma, aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarod kon ko na, ngay mayak, ha? Kan, pakibagam matan, ako musta? Wan Manong, idanon ko day takan kwa na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tilamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita.
Anya? Si kantumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babaero mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay iti biyag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan ba na talaga? Ay na, nagadumanin nga bagbagam, friend. Pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim. Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok nga ison ti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredy para iti day taabanag. Kan may sa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga ada point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akas taa? Amok matkat ang naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam ti bagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem ti bagim nga ayaten kan ipatahag. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti ayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.